Аҭаацәеи ааӡамҭацәеи рышәҭқәа ргәыдкыланы иааит, дара рзы ари ныҳәа дууп. Амш цәгьа акәзар, ргәалаҟазаара ианыԥшуам. Ахәыҷқәа рызнеишьа иахьақәшәо, рбареи рдунеихәаԥшышьа арҭбаареи иахьашьҭоу ахәыҷбаҳча «Бусинка» ахыбра ҿыц ахь ииасуеит. Ари зеиԥш ыҟам жәабжьхеит зыхшара арахь иныҟәо аҭаацәа рзы. Отдала на воспитание своих двоих детей здесь, чему очень рада, потому что ясельки — это самый главный фундамент для детей, где они учатся коммуницировать со всеми, общаться, развиваться. Я не пожалела ни разу и с удовольствием жду того момента, когда приведу сюда третьего своего ребенка. Конечно же, к вам. Уа бзиала шәаабеит, гәыразыла иааиуа, уа бзиала шәаабеит, шәеигәырӷьоит ҳара. Уа бзиала шәаабеит, гәыразыла иааиуа. Ашкол қәранӡатәи аусбарҭа «Бусинка» 10 шықәса раԥхьа иаартын, иара аиҿкаарагьы ахьӡ аҭарагьы ԥшьҩык ахшара ран хаҭалатәи ахәыҷбаҳча аиҳабы Есма Ҩӡԥҳа лыҷкәын Александр идҳәалоуп. Аҭаацәа уи дзырҟаҵаз рхатә ҭоурых рымоуп. Ахьӡ аауеит сԥеиҳабы ихьӡ аҟынтәи, Бусинка ихәыҷтәы хьӡы акәын. Ахәыҷбаҳча аартрагьы иара иоуп изыбзоуроу. Иара данысабиз лассы дычмазаҩхон, убри аҟнытә лымкаала сихӡыӡаауан, сааигәара дыҟазар сҭахын еснагь. Аха еилыскаауан, иара дыҷкәыноуп, иҩызцәа, иқәлацәа дрыдгылазароуп. Убасҟан ауп саб иансыдигала абри аҩыза аидеиагьы. Саб иҩны актәи аихагыла сиҭеит. Ауадақәа зегьы ахәыҷтәы баҳча иақәшәо ҳархиеит. Ҳәарада, саҳәшьцәа сыцхрааит, исыдгылт. Ахәыҷқәа ирықәу, ирыҵоу, ахыза, ахчы уҳәа зегьы сан лнапала иҟалҵаз ауп. Даҽа ҩыџьа сара схәыҷқәа иааӡеит абри ахәыҷбаҳча. Уаанӡа ари ахәыҷбаҳчахь 15-ҩык ныҟәон, уажәшьҭа ахыбра ҿыц аҟны 30-ҩык ахәыҷқәа рыдыркылартә еиԥш алшарақәа ԥҵоуп. Аҭаацәа «Бусинкахь» ахәыҷқәа ашьыжь асааҭ 9 рзы иааргоит, асааҭ 18 рзы аҩныҟа иргоит. Абар ҩышықәса ҵуеит арахь дныҟәоижьҭеи ҳхәыҷы Алиса, даара иаҳгәаԥхон, егьыс уаанӡа иахьаҟаз аҭыԥгьы даара ибзиан, ахәыҷы лхылаԥшуеит, ианаамҭоу крылфоит, ианаамҭоу дыцәоуп. Данааҳгаз мышкы-ҩымшгьы имҵӡацызт, иаразнакала дрышьцылеит. Санбацо ахәыҷбаҳчахь ҳәа дҳазҵаауеит. Абыржәраанӡагьы убыс лгәалаҟазара ыҟоуп ибзианы. Избанзар, рызныҟәашьа бзиоуп ахәыҷқәа. Есма Аҩӡба даара уаҩ бзиоуп, даара дҳацҳаҵо зегьы дашьҭоуп, абри лхатә напала иҟаҵаны, лыԥшәма длываргыланы, сара санааиуаз абра сыла иабон ишыҟарҵоз. Даара гәык-ԥсыкала иазныҟәеит. Араҟа шықәсыки хымзи инадыркны хышықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа рыдыркылоит, урҭ ирхылаԥшуеит хәҩык ааӡаҩцәа. Ахәыҷқәа зегьы, нас, аӡәы анс дыҟоуп, аӡәы ас дыҟоуп, еиԥшӡам, аха аӡӷабцәа ҳазегьы ҳаидгыланы, ҳаицхырааны, ахәыҷқәа анапы рыдкыланы аус еицаҳуеит, аԥсшәа заҳауа ыҟоуп, аурысшәа, аерман бызшәа ахәыҷқәа зегьы еилаԥсоуп азын. Аԥсуа ҭаацәара аҟынтәи ааиуа ахәыҷқәа ԥсышәала ҳрацәажәоит, ԥсышәала иҳархәыцра ҳҭахуп. Ахәыҷқәа шьыжьхьа анырфалак аамышьҭахь, адәахьы ҟаҳҵо, амш аныбзиоу адәахьы ҳҟаҳҵоит. Уа ауаргьалақәа ҳазкнаҳауп, ахәмаргақәа рацәаны иҳамоуп, ахәмаргақәа ҳаманы ахәыҷқәа адәаҿы ихәмаруеит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны «Бусинка» шәҩык инарзынаԥшуа ааӡамҭацәа аунажьхьеит. Дара рыбжьара иҟоуп ҭаацәак аҟынтәи ҩыџьа мамзаргьы инареиҳаны ахәыҷқәа рахь ианаарышьҭуа. Дара зегьы лымкаала ҳарзыҟоуп, ҳагәра ахьырго гәадуроуп, лҳәоит аиҳабы. Абри аҟынтә даараӡа ихадоу раԥхьаӡа иргыланы ацқьара. Аҩбатәи аҭыԥ аҿы ирҿаҳҵо рхәы аиҿкаара, аицклаԥшра. Ахԥатәи ахәыҷқәа лыԥшхаала рхылаԥшра. Аԥшьбатәи ргәабзиара зегьы ирыцку. Убри аҟынтә ҳуадақәа зегьы рҿы игылоуп аҳауа зрыцқьо априборқәа. Аԥсуаа рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп. Аҿиара шәзеиӷьасшьоит. Ахәыҷы рацәа, аҭаацәара дуқәа ԥышәҵо, агәабзиара, агәамч зегь шәзеиӷьасшьоит. Ҳашәзыԥшуп ҳхәыҷбаҳча «Бусинка» ахь. Бзиала шәаабеит. Ахәыҷбаҳча «Бусинка» аус ауеит Аҟәа, Агәмаа имҩаду, 48-тәи аҭыӡҭыԥ аҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.